Uposathakaraṇavuttho na pubbe na kiccaṃ kuppakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇhānasammajjanañca tattha paṭipupphanibhāsanañca aggaṇhañca āsanapaccappanāpanañca pāriṇeyyo-bhojanīyopayupaṭṭhapanañca chandāraharahaṇañca bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca yathesañcena aṭṭhakuposatha ekapuposatha-dānaṃ parisuddhāyāti. Aggaṇhaṃ adukkhaṇaṃ bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīvāho vādo pāti. Tattha parisuccetu catūsu cattīhi padīpesu cittaṃ idāni cariyalokassa ādittāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ taṃ vijānāti tehi bhikkhūhi cariyagattāni paripūresittāni honti. Chandāraharaṇaparisuddhi. Āyasmantāni imāni imassaṃ sīmāyaṃ sahattamāni vijitatvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhabbato natthi. Utukkhānaṃ ekāyakaṃ ekatthakaṃ itthikataṃ ettatthakaṃ vippasiddhanti evaṃ utukkhānaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vusitatīti hoti. Ayaṃ hemanto imasmiṃ tumhi aṭṭha uposathā iminā khemappakkhena eko osatho sampatto. Satta uposathā atikkantā aṭṭha uposathā paripuṇṇā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya dasanīlapatitā bhikkhū ekatthatā bhikkhugaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagghe dvenavuti bhikkhū sandamantitā honti. Iti sabbepi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīvāho pana imāni dasanīlāni saṅgahitā natthi. Iti sakaraṇokāsaṃ nānāvikatāni karaṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pācittiyā pariniṭṭhitā. Evantaṃ navidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite pubbakiccē satte tisso tisso na paṇḍarasī sāmaggīnavaññataro yathā ca uposatho paṇḍaraso. Yāvacātikāya bhikkhū kammapattikasaṃ pūrvehatattā cattāro vā ācikkhate parājikā anappanasaṅghena vā na dukkhitā. Te ca kho hatthapāpassaṃ adhigahitvā esīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikkhabhojanāni dvādasaṃ upāpatiyā na vijjanti. Tesañca hatthapāse daḷhapaccato bahikaraṇasevanaṃ varjetabbo kho koci ca puggalo ce natthi. Evaṃ uposathaṃ kammaṃ imaṃ imesu catūhi lakkhaṇehi saṅgahitvā pattakallaṃ nāma hoti. Kātuṃ yuttarūpaṃ uposathaṃ kammapattaṃ pāpakaraṇaṃ ṭhitā ṭhitā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhu suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpattiya so parikareyya, asanti āpattiya tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāya devesāmi. Yathā kho pana pañcasagge buddhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evametaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāvayamānena sammānena santiṃ āpattiṃ na vīkareyya, sampappaṇṇamusāvādo hoti. Sampappaṇṇamusāvādo kho pano antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā attamānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhaṇena santi āpattiṃ vīkarātabbā, avītakāhissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. 1. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya rūpapakaraṇaṃ anāvikatvā nivīdanaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antaraso tiracchānagatāya vippayuttako hoti, asaṃvāso. 2. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ vā theyyasaṅkhātaṃ adinnaṃ yathārūpe adinnādānaṃ coraṃ gahetvā gaheyyuṃ bandheyyuṃ vā, pabbājeyyuṃ vā corosi vā lomāsū maro hosi, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ atiññayamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. 3. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ viviccāya pūropāya satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā samāpeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena jīvitena cevena matandīva ācāvaseyyoti. Iti cittavādano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ maraṇavaṇṇaṃ samāpeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. 4. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttariṃ manussajātiṃ utuparissayaṃ ārammaṇaṃ nānāsaraṇaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti tathāto samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno aviddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānameva āvuso avacaṃ jānāmi passāmi jhūṭaṃ musā viratiṃ pītiṃ aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññatra vā aññatra vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmantena pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. 1. Sañcicceṇa kittakasakkavissete antarañca supatiṇṇañca saṅghādiseso. 2. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena vā mātugāme saddhiṃ kāyasaṅkhātaṃ sampajjeyya, atthaladdhaṃ vinayaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmāṇaṃ, saṅghādiseso. 3. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena vā mātugāme duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathāyuṃ saṅghādiseso. 4. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena vā mātugāme santike āharakaparipariyāyāya samaṇaṃ bhāseyya, etadatthaṃ bhagini pariyāyānaṃ yāmunāyasantena kammānaṃ brahmacāriyiṃ etena dhammena pariyāyāyāti sannidhena saṅghādiseso. 5. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itiyā parissatiṃ parissatiṃ saṅghahitāyapi saṅghādiseso. 6. Saññattikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ dukkhaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatretaṃ pūrayamānaṃ dīgharaso dvādasākāro sukkaṭavaggiya tatiyaṃ sāntantara bhikkhunā bhikkhunena tappurissena yā te bhikkhū vippasattuṃ desetabbaṃ ārambhaṃ sārambhikramānaṃ sārambheti ce bhikkhu tasmiṃ ārambhikramāne saññattikā kuṭiṃ kāreyya bhikkhunā abhineyya duṭṭhullāhi pamāṇaṃ ācārikameyya saṅghādiseso. 7. Mahaṅgalakramānaṃ bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ uttarasesaṃ bhikkhū bhāvetabbo desanāya. Tehi bhikkhū vatthuṃ desetabbaṃ ārambhaṃ aparikramānaṃ sārambheti ce bhikkhu tasmiṃ aparikramāne mahaṅgalakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū abhineyya desanāya saṅghādiseso. 8. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ doso appatīto amūlikena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāmaṃ imamhā brahmacariyā vā viriyañca tato pariyasamyena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva cevataṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāsi saṅghādiseso. 9. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ doso appatīto aññātakariyassa adhikaraṇassa kiñcitesaṃ ukkhitena upādāya pārājike dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāmaṃ imamhā brahmacariyā ca viriyañca tato apariyasamyena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññātakariyassañca cevataṃ adhikaraṇaṃ hoti cottūpādikkho samāto paṭipanno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāsi saṅghādiseso. 10. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃ vatthukaṃ adhikaraṇaṃ samādāya paggayhāya tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā ahaṃ saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanasaṃ vatthukaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayhāya aṭṭhāsi. Yamethāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammāno anuvātamāno ekuttho bhāsi viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paṭiggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo. Tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ abhisaññiccheyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissaggeyya, saṅghādiseso. 11. Tasseva kho pana bhikkhusaṅghassa lābho hoti, anurodhakaṃ pārakā eko vā dve vā tayo vā te vā evaṃ vadeyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci vicakkhattha dhammavādī ceso bhikkhu, vinayo ceso bhikkhu, brahmamāya ceso bhikkhu, chandañca ruciñca ādāya āhāraṃ amhākaṃ petaṃ khamantīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evaṃ vacanīyā: mā āyasmanto evaṃ avuccatha, anatthaso bhikkhu, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayo, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucittha. Sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hohi, saṅgho sammano adhivaṭṭamāno ekapuresu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paṭiggaṇheyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā. Tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajeyyuṃ, saṅghādiseso. 12. Bhikkhu paneva dupariyāyiko hoti, aduṭṭhitapariyāyā panesu dasesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ vacanīyañca karoti: mā maṃ āyasmanto kiñci avuccittha, kalyāṇaṃ vā pāpakānaṃ vā, ahampāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakānaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā attānaṃ vacanīyaṃ akāsi, avacanīyā vā āyasmā taṇhā karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadate ca sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ vacanāhi tassa bhagavato parisāya yadidaṃ aññamaññavanena aññamaññavuṭṭhāpena panenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paṭiggaṇheyya, bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo. Tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajeyyā, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajeyyā, saṅghādiseso. 13. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nagaraṃ vā upanissāya viharati dūrakusalo pāpakasamācāro, tassa kho pāpakasamācārāni santi ce vasūnī ca cūlāni ce nānāvudhāni santi ce tusīnī ca, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: yāyasmā kusalo pāpakasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārāni santi ce vasūnī ca cūlāni ca āyasmatā duṭṭhāni santi ce tusīnī ca, paṭirūpagarā imamhā āvāsā alantena idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyyā: chandagāmino ca bhikkhū, dodagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikā āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ pabbājenti. So bhikkhu bhikkhū evamassa vacanīyo: mā āyasmā evaṃ vavaccā, na ca bhikkhū chandagāmino ca bhikkhū, dodagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino. Āyasmā kho kusalo pāpakasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārāni santi ce vasūnī ca cūlāni ca āyasmatā duṭṭhāni santi ce tusīnī ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā alantena idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paṭiggaṇheyya, bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo. Tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajeyyā, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajeyyā, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyā kāyeva saṃvihitānaṃ aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatatiyaṃ jānappaṭidesesi. Cātivattaṃ tena bhikkhunā gāmā parivattavā parivattavādesena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ parivattamanussāya parivattittabbaṃ. Ciṇṇamānato siyā vicakkhaṇo bhikkhusaṅgho. Tattha so bhikkhu abbhetabbo ekena ce ūnena vicakkhaṇo bhikkhusaṅgho. Taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu na abbhito tena bhikkhuna gārayheyyaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmantena pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. 1. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchandenena alaṅkammaniyenena nisajjaṃ kappeyya, tameva taṃ saddheyyavāsaṃ upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vācāya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭiggaṇhayamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vā kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavāsaṃ upāsikā vāceyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. 2. Na heva kho pana paṭicchannaṃ asaddhaṃ hoti nālaṃkaraṇīyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vā vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe aniyyānikaṃ saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tameva taṃ saddheyyavāsaṃ upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vācāya saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭiggaṇhayamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavāsaṃ upāsikā vāceyya, tesaṃ bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitesmiṃ bhikkhunā uposathasmiṃ kaṭhine dasāsahassaṃ paramaṃ cīvaraṃ dhāretabbaṃ, ayaṃ āyasmanto nissaggiyo pācittiyaṃ. 2. Niṭṭhitesmiṃ bhikkhunā uposathasmiṃ kaṭhine etarattaṃpi ce bhikkhu cīvaraṃ abhisamecca, etarattaṃ bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 3. Niṭṭhitesmiṃ bhikkhunā uposathasmiṃ kaṭhine bhikkhuno dvārattayena akālamvācīvaṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā evameva kāretabbaṃ, no cassa paripūripamāṇaṃ tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ. Ūno kassa paripūripamāṇaṃ paccayā sā ca tato uttariṃ paccayā sāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 4. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pavarānacīvaraṃ upappūya vā anupappūya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 5. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthacīvaraṃ paṭiggaṇhāya aññatra pavarānacīvaraṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 6. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ paṭiggahapattañca cīvaraṃ paññāpeyya aññatra samāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyasmato acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu niṭṭhitacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. 7. Tañce aññātiko paṭiggahapattāni vā bahūni cīvarāni abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santadvārattayena paramaṃ tena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ca uttariṃ sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 8. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikā paṭiggahapattāni cīvaraṃ pakataṃ hoti, iminā cīvaratthena panena cīvaraṃ chetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe atthapure vārivahāno cīvaraṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvarappaccayanā evarūpaṃ vā cīvaraṃ chetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇakammāya taṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 9. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā gahapaccayā pakatā hoti, iminā mayaṃ paccayaṃ chetāpehi, paccayacīvarāni chetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra kho bhikkhu pubbe atthapure vārivahaṃ cīvaravikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi ca paccayacīvarehi evarūpaṃ evarūpaṃ vā cīvaraṃ chetāpetvā acchādetha, upovasantā ekaṃ kalyāṇakammaṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 10. Bhikkhuṃ paneva uddissa sallayo vā bhojanāyo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūratesaṃ chetāpanaṃ gaheyyā, iminā cīvaraṃ chetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvarappaccayaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvarattena paccāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evaṃ vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvarajjena paṭiggaṇhāti, kho mayaṃ paṭiggaṇhāmaha kālena kappeyyanti. So sutena bhikkhu taṃ evaṃ vadeyya: Atthi paṇiyasmante koci veyyāvacakkaro, ca yatthātikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvacakkaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako, eko so āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvacakkaroti. So cūtena taṃ veyyāvacakkaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvacakkaraṃ niddisiṃsati, so mayaṃ saṅkamitvā āyasmā kālena cīvarena taṃ ācchādessatīti. Cīvaratthakena bhikkhunā veyyāvacakkaro upasaṅkamitvā dvicakkaraṃ codetabbo sāretabbo. Atha kho me āvuso cīvarena cācchāditabbo codamano taṃ cīvaraṃ abhinibbaññassa kisaraṃ kuṭaraṃ abhinibbaññeyya, catukkhaṇḍaṃ pañcakhaṇḍaṃ chakkhaṇḍaparamattaṃ tuṇhī bhūtena uddisaṃ dātabbaṃ, catukkhaṇḍaṃ pañcakhaṇḍaṃ chakkhaṇḍaparamattaṃ tuṇhībhūto uddisassa dātamāno no taṃ cīvaraṃ abhinibbaññeyya, yacicceraṃ kusalaṃ no ce taṃ abhinibbaññeyya. Tato ce uttariṃ vācāyamano taṃ cīvaraṃ abhinibbaññeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinibbaññeyya, yassa cīvarattacetāpanaṃ ābhataṃ. Tattha sāmaṃ vā gandhabbataṃ dūto vā pāhetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanahīnattha, na taṃ tassa bhikkhuno adhuno āyuññāyasmanto kākaṃ samaṃ vā vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaraggo paṭhamo. 11. Yo pana bhikkhu kosiyamānasikaṃ dassanakaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 12. Yo pana bhikkhu suddhākārakāraṃ kārakārakummaraṃ sandānakaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 13. Navaṃ pana bhikkhunā sandānakaṃ kāreyya kamalena dvena gambhāraṃ suddhākārakāraṃ kārakārakummaraṃ ārabbha tatiyaṃ āyuññāyaṃ kārakāraṃ kāreyya cānānaṃ āyuññāyasmiṃ cha bhikkhave dve kārakārakāraṃ kārakārakummaraṃ tatiyaṃ āyuññāyaṃ uttariṃ kāreyya navaṃ navassaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 14. Navaṃ pana bhikkhunā sandānakaṃ kārāpetvā sabbasmiṃ dhāretabbaṃ orena cena sannaṃ vassānaṃ taṃ sandānakaṃ visajetvā vā avisajetvā vā aññaṃ navaṃ sandānakaṃ kārāpeyya aññatra parisuddhāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 15. Nisīdana sandānakaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasandānakaṃ samaṃ samantā sukkaṇā ārabbha taruppannalakkhaṇāya anāyasena bhikkhu purāṇassa samantānaṃ sukkaṭavasmiṃ navaṃ nisīdanaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 16. Bhikkhuno paneva ekakāromāni uppajjeyyuṃ. Ekakāromāni bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tatiyo cāparamaṃ sahatthā hāretabbāni. Asante hārito kāro uttariṃ dhāreyya asante paṭiggahāne nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 17. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhunāya ekakāromāni dhovāpeyya etappeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 18. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uddiggaṇheyya vā uddiggaṇhāpeyya vā upanissaddiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 19. Yo pana bhikkhu nakkhattākāraṃ kārūparajataṃ saṃvohāraṃ samādapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 20. Yo pana bhikkhu nakkhattākāraṃ kāraṃ kāreyya vā kiyyaṃ samādapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyaggo dutiyo. 21. Yo sāsabhāraṃ kariyapatto dhāretabbo ataṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 22. Yo pana bhikkhu anūnapaññāpanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ ṭhitapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto pariyesāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhu pariyesāya pariyesanayanto, so ca tassa bhikkhuno paṭṭhātabbo, ayañce bhikkhu patto aññātabhinadhetabbo, ayaṃ tattha sāmīci. 23. Yāni kho pana gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisallānāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sabbaṃ abhikkhitaṃ telaṃ manobhāsibhaṇitaṃ, tāni gahetvā saparamaṃ santike paribhuñjīthāni, appaṭighātaṃ kariyamāno nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 24. Māsesu gilānānaṃ bhikkhūnaṃ vessāmittakaṃ cīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Aḍḍhamāso seso māsakaṃ māsesabbaṃ orena māso seso cīvaraṃ pariyeseyya. Orena taṃ so seso gilānaṃ katvā nivāseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 25. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anupagamano acchindeyya vā acchindāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 26. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sutaṃ cīvaraṃ dāpetvā taṃ cīvaraṃ pāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. 24. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Āmisahe bhikkhū kiñcuyo ovaddanti, iti pācittiyaṃ. 25. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya, aññatra pāravāsakā, pācittiyaṃ. 26. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sippeyya vā sibhāpeyya vā, pācittiyaṃ. 27. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhāya maggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gamanáparampi tatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyasmato satthahārakaṇīyo hoti maggo saṃvasaṃ sampaṭibhāyo, ayaṃ tattha samayo. 28. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya, uddagāminiṃ vā duggāharaṇīyaṃ vā aññatra santarāya, pācittiyaṃ. 29. Yo pana bhikkhu jānaṃ ubhāsuṃ aparicitānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya, aññatra pubbe ahisamārambhā, pācittiyaṃ. 30. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. 31. Agilānena bhikkhunā eko eva saṃyutta piṇḍo bhuñjitabbo, tato uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. 32. Gahanabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, addhānāgamanasamayo, nāvābhirūhanasamayo, mahāsuṇasamaṇabhāsasamayo, ayaṃ tattha samayo. 33. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyasmato samayo: gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. 34. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pubbeva vā majjheva vā dhāreyya, akālamakammena bhikkhunā dhāritabbo, paṭigahetabbā ca, tato uttariṃ paggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dhāritabbena paṭigahetvā tato dhārayitvā na sampaṭiggahetabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. 35. Yo pana bhikkhu bhūtatānaṃ dhārikarīya vā bhojanīya vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. 36. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtāviṃ parittaṃ taritena khādanīyena vā bhojanīyena vā averamaṃ vadeyya, handa bhuñjeyya vā, jānaṃ asādhāraṇāpekkho bhūtasmiṃ, pācittiyaṃ. 37. Yo pana bhikkhuṃ vikāle khādanīya vā bhojanīya vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. 38. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīya vā bhojanīya vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. 39. Yāni pana imāni sojanīyāni seyyathīdaṃ: Sabbaṃ paṇītaṃ telaṃ manu paṇītaṃ ca dhammaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni bhojanāni adhikarano attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. 40. Yo pana bhikkhu otiṇṇadinnaṃ bhojanavagāhāraṃ āhareyya, aññatra udaragatāpo, na pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. 41. Yo pana bhikkhu ekareva kāsāya pattidānagāhāraṃ parivāreyya, sappāyikā sahatthā khādanīyā vā bhojanīyā vā khādeyya vā, pācittiyaṃ. 42. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso māsaṃ rakkhaṇāya piṇḍāya pavissamāti, kāsāvipetvā nisajjā vā phāsu hoti, ekasāya same kaṭṭhe āgassā phāsu hoti, etadeva paccayaṃ karitvāna ayaṃ pācittiyaṃ. 43. Yo pana bhikkhu bhojanena kulena anukappeyya, nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. 44. Yo pana bhikkhu mātugāme saddhiṃ raho paṭighāteyya, nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. 45. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. 46. Yo pana bhikkhu nimantato samaṇo santo bhikkhuṃ ubhāsuṃ parivāritaṃ vā pacchāppattaṃ vā kule saccañcariṃ āpajjeyya, aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyasmato cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. 47. Agilānena bhikkhunā pākārasaṃvaraṃ sādhitabbā aññatra purāṇapanāya aññatra niyatapurāṇāya, tato ce uttariṃ sādheyya, pācittiyaṃ. 48. Yo pana bhikkhu uttarittaṃ senāsanaṃ gaccheyya, aññatra tathāpaccayā, pācittiyaṃ. 49. Siyā ca paccayo paccayo senāsanagamanaṃ, tathāvātaṃ tena bhikkhunā senāsanaṃ vasitabbaṃ, tato uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. 50. Tathāvātaṃ tena bhikkhunā senāsanaṃ vasamāno uyyodhikaṃ vā taṇhakaṃ vā ghosaratikaṃ vā vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Accerakavaggo pañcamo. 51. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. 52. Aṅgulimālato take pācittiyaṃ. 53. Udake sahassadhammena pācittiyaṃ. 54. Anāhariye pācittiyaṃ. 55 Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ hiṃsābyapādiyaṃ. 56 Yo pana bhikkhu gilāno visaṃ bhikkhu soceyyaṃ sammāhiyena vā sammāhānuyena vā aññatra tathārūpañca pācittiyaṃ. 57 Yo pana bhikkhu oḷārena sassaṃ dadahāya antarahāsamāyāpādiyaṃ tathāyasmaṃ samayo tiyāsamayo samaso seso gimhānaṃ cīvarasaṅkhātaṃ paṭhamo māse iccete aṭṭhahātariyamāsā uṇhasamayo parihānasamayo gilānasamayo kammasamayo aṭṭhārāsaṅkaramanasamayo vuṭṭhānasamayo ayaṃ tattha samayo. 58 Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ rūpānaḷākaraṇānaṃ aññataraṃ rūpānaḷākaraṇānaṃ ārātabbaṃ nīlaṃ nakkhattamaṃ kāḷamaṃ vā. Anācetta bhikkhu tiṇṇaṃ rūpānaḷākaraṇānaṃ aññataraṃ rūpānaḷākaraṇānaṃ navaṃ cīvaraṃ puññaribhuñjāya pācittiyaṃ. 59 Yo pana bhikkhu bhikkhusaṅghassa vā bhikkhuniyā vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā bārasamaṃ vā kapetvā kallaṅgakaṇakaṃ puññaribhuñjāya pācittiyaṃ. 60 Yo pana bhikkhu bhikkhussa paccayacīvaraṃ vā nisinnacīvaraṃ vā sūtakaṃ vā kāyakammaṃ vā anāpuññāya anidhāpeyya vā pāpassa pāpi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. 61 Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. 62 Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇaṅkhaḷākaṃ paribhuñjāya pācittiyaṃ. 63 Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ hiyathācakkhānaṃ pāṇakammānaṃ uddako kareyya pācittiyaṃ. 64 Yo pana bhikkhu saṅghassatthunnaṃ pācittiyaṃ. 65 Yo visanīya puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anusampanno te ca bhikkhū kareyyahaṃ idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. 66 Yo pana bhikkhu jānaṃ uddeyyasattesatiṃ ukkhittakhaggaṃ paṭippajeyya antarāmaso kalamantaraṃpi pācittiyaṃ. 67 Yo pana bhikkhu mātugāminassatthiṃ saṃvidhāya ekaddhāya maggaṃ paṭiccheyya antarāmaso kalamantaraṃpi pācittiyaṃ. 68 Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yemena antarāyike dhammā vuttā bhagavatā te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ vacatha, mā āyasmā bhagavantaṃ ābhaññaki. Na bhagavā ābhaggānaṃ gahetvā evaṃ vadeyya anekapariyāyena bhikkhūnaṃ antarāyike dhammā. Alañca pana tena paṭisevā antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi anuvuttamāno tatheva paṭiggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūnaṃ āyatatiyaṃ samanubhāsitabbo. Tassa paṭisaṅkhāya yāvajīva samanubhāsiyamāno taṃ paṭiccheyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭiccheyya, taṃ pācittiyaṃ. 69 Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinaṃ bhikkhūnaṃ tathāgatānaṃ dhammena taṃ diṭṭhiṃ āpajjitvā satthiṃ therassatthiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahasā vā kappeyya, pācittiyaṃ. 70 Yo pana samaṇo evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇo tesu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āvuso evaṃ vacara, mā bhagavatā vāca bhikkhī, nassa sādhu bhagavato bhagānaṃ gahetvā evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso samaṇo te antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā. Alañca pana tena paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇo tesu bhikkhūhi anuvuttamāno tatheva paṭiggaṇheyya, so samaṇo tesu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajjatā kho te āvuso samaṇo tena tatheva bhagavato satthā āpajjitabbo. Yampicaññena samaṇo tena labhanti bhikkhūhi satthiṃ vijahitvā dvattiṃsaṃ sahaseyyaṃ, sāpi tena tisaṃ vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāyasmantaṃ samanubhāseyya upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahasā vā kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. 71 Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āsaṃ āsaṃ paṭisekhāmi yāva naññaṃ bhikkhu bhayataṃ bhiyyaṃ bhuñjissāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ pariggahitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. 72 Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Khīṇamhehi bhikkhu sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya sāvigge saṃvattantīti, sikkhāpadānakena pācittiyaṃ. 73. Yo pana bhikkhu anuvattamāno pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāni kho ahaṃ anarāmi, ayampi tiradhammo sukkaṭo sukkaṭapariyāyadhammo, navattaṃ uddesaṃ āgacchatī. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapūpakiccaṃ iminā vikkhattuṃ pātimokkhe uddissamāno eko bhagavā bodhayati, na ca tassa bhikkhuno aññākoṇḍaññā mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca tattha dhammo cāretabbo, uttariṃ tasmo hoti āropiyo tassa pāṭivesanaye āvuso alābhā tassa te puratthaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne nānāsādhukaṃ katvā manasikāroṃ karosi, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. 74. Yo pana bhikkhu bhikkhussace kupito katamāno pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. 75. Yo pana bhikkhu bhikkhussace kupito katamāno tarasacikkāṃ kareyya, pācittiyaṃ. 76. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ vā mūle rakkena saṅghādisesena vā anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. 77. Yo pana bhikkhu bhikkhussace sañcicca kukkiccaṃ uppādeyya, uddissamudārasamphāsumānasīti, etevāce paccaññā karitvā aññaṃ aññaṃ, pācittiyaṃ. 78. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ gandhabbajātānaṃ kalahajātānaṃ veramaṇīyapāṇānaṃ anupasiṭṭhitaṃ adhiṭṭheyya, ayaṃ vinayyassa sosāmīti, etevāce paccaññā karitvāna aññaṃ aññaṃ, pācittiyaṃ. 79. Yo pana bhikkhu brahmacārikānaṃ daḷhasandhānaṃ dvattiṃsaṃ abyāsajjeyya, dhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. 80. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchedāya vattamānāya chandaṃ dātvā anakammaṃ, pācittiyaṃ. 81. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchāgīheyya, dhammaṃ āpajjeyya, yathā santuṭṭhakaṃ bhikkhusaṅghikaṃ paṇāmetīti, pācittiyaṃ. 82. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariyātaṃ puggalassa pariyāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammavivaggo tatiyo. 83. Yo pana bhikkhu araññagamenavividhena cariyakena aniccacārikake viññutto iriyatthanikhilaṃ gamanīyameyya, pācittiyaṃ. 84. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanaṃ vā ācharaṇaṃ vā ācharattha vā anuggahāya anuggahāya pāpeyya, pācittiyaṃ. Ratanāropanassa ācharaṇeva ācharaṇattheva uggahetvā vā gahetvā nikkhitabbaṃ, yassa vissati so vissati, ayaṃ tattha sāmīci. 85. Yo pana bhikkhu saccaṃ upasāyikākāramaṃ viseyya antarā tathārūpā ācārāyikā kalyāṇā, pācittiyaṃ. 86. Yo pana bhikkhu antarāyikākāramaṃ vā visāraṇaṃ vā sucīkaraṃ kārāpeyya bhedakaṃ, pācittiyaṃ. 87. Navaṃ pana bhikkhunā pañcapīṇaṃ vā kārayamānena addhaṃ kalamakaṃ kāretabbaṃ sukkaṭālena aññatra hi ṭhitiyā tattha adhigameyya, taṃ chedanatthaṃ, pācittiyaṃ. 88. Yo pana bhikkhu addhaṃ pīṇaṃ vā pūro kārāpeyya udārakaṃ, pācittiyaṃ. 89. Nisinnānaṃ bālānaṃ pūrvakalamena paṇānikaṃ kāretabbaṃ. Tatrāti kalamānaṃ dīghaso dve vidatthiyo sukkaṭapadīyā theriyaṃ tiriyataṃ sā vidatthi vissarena chedanatthaṃ, pācittiyaṃ. 90. Kaṇḍukapajjātiṃ paṇānikakāramena paṇānikā kāretabbā. Tatrāti kalamānaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sukkaṭapadīyā theriyaṃ dve vidattiyaṃ taṃ āṭānāṭikaṃ chedanatthaṃ, pācittiyaṃ. 91. Vasipādakapattikaṃ pāṇānena paṇānikā kāretabbā. Tatrāti kalamānaṃ dīghaso cha vidattiyo sukkaṭapadīyā theriyaṃ addhaṃ tetiyaṃ taṃ adhigameyya chedanatthaṃ, pācittiyaṃ. 92. Yo pana bhikkhu sūtacīvaravattamānaṃ cīvaraṃ kārāpeyya antarāyikaṃ vā chedanatthaṃ, pācittiyaṃ. Tatrāti kalaṃ sukkaṭaṃ cīvaravattamānaṃ dīghaso navaṃ vidattiyo sukkaṭapadīyā theriyaṃ cha vidattiyo idaṃ sukkaṭassa sukkaṭacīvaravattamānaṃ ratanaṃ navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto devā avoci: Pācittiyaṃ dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. 1. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavedeyya, hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā, athādā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā bāhiyyaṃ āvuso dhammaṃ āvassaṃ āpajjeyya pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemīti. 2. Bhikkhū paneva puggalā bhuñjanti, tatra ce sā bhikkhunī sassamaṇā ṭhitā hoti, Idha so bhante idha uddhaṭaṃ yethātīte bhikkhū bhikkhūnaṃ āsuṃ detabbā akāpasakā bhagini bhuñjanti, te ekapattissa paṭiseviyyā, taṃ bhikkhūnaṃ apasādetuṃ. Akāpasakattā vā bhaginiyā bhuñjanti, tepi paṭisevitabbaṃ. Tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ appaṭinissanīyaṃ taṃ paṭisesemāti. 3. Yāni kho pana tāni sekhāsamanukulāni sukule pubbe nimantito agilāno adhigamitabbo vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭisevitabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ āpajjeyyapattiti paṭisevanaṃ paṭisemeti. 4. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni saṅghasammatāni paṭipaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpe senāsane viharanto upetapaṭiggaho khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭisevitabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ āpajjeyyapaṭisevanīyaṃ taṃ paṭisemeti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāratidesana dhammā. Tatthāpare āyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. 1. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhākaraṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parūpasissāmīti sikkhākaraṇīyā. 2. Supaṭipanno antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. 4. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 5. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. 6. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 7. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyo. 8. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 9. Na okkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. 10. Na okkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 11. Na ukkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. 12. Na ukkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 13. Na apasatthito antaraghare gamissāmīti sikkhā. 14. Na apasatthito antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 15. Na kāyapaccakaraṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. 16. Na kāyapaccakaraṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 17. Na bāhupaccakaraṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. 18. Na bāhupaccakaraṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 19. Na sīsapaccakaraṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. 20. Sikkhākaraṇīyā. 21. Na aggappatto antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyo. 22. Na aggappatto antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 23. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. 24. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. 25. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhākaraṇīyā. 26. Na pallaṅkaṭṭhikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākaraṇīyā. Chabbīsattisārūpā. 1. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā. 2. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā. 3. Samādhupekkhitānaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā. 4. Sammādhānādhikataṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākaraṇīyā. 5. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. 6. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. 7. Sappamattā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. 8. Samādhupekkhitānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. 9. Na durovāsataṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. 10. Na durovāsataṃ ovāsatena paṭisedissāmīti puññakkhettaṃ upapātāya sikkhākaraṇīyā. 11. Na durovāsataṃ oṭṭhānaṃ vā agilāno vā atthāya āpetha bhuñjissāmīti sikkhākaraṇīyā. 12. Na uddissasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhākaraṇīyā. 13. Nātimahantaṃ karissāmīti sikkhākaraṇīyā. 14. Parimaṇḍalaṃ āropiyaṃ karissāmīti sikkhākaraṇīyā. 15. Na anāgate mūle gārayhaṃ viharissāmīti sikkhākaraṇīyā. 16 Na puna sabbaṃ sikkhāmīti sikkhākiriyā. 17 Na pariyādesāmīti sikkhākiriyā. 18 Na puttake khehakaṃ padissāmīti sikkhākiriyā. 19 Na kaḷavacasethakaṃ padissāmīti sikkhākiriyā. 20 Na kalaṅkaraṃ padissāmīti sikkhākiriyā. 21 Na dūdhānaṃ padissāmīti sikkhākiriyā. 22 Na sāṭhakaraṃ padissāmīti sikkhākiriyā. 23 Na sivahākaraṃ padissāmīti sikkhākiriyā. 24 Na pācurūpakaraṃ padissāmīti sikkhākiriyā. 25 Na surūpakaraṃ padissāmīti sikkhākiriyā. 26 Na kalaṅkarena padissāmīti sikkhāyaṃ padissāmīti sikkhākiriyā. Na otakālehikaṃ padissāmīti sikkhākiriyā. Na sāmisethena padihārikaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākiriyā. 30 Na sappācittikaṃ paccato vā ṭhānaṃ antarāgāre chaḍḍessāmīti sikkhākiriyā. Samatiṃsabhojanapaṭisaṃyuttā. 1 Na chapattena agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 2 Na datipattena atigalāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. Na sattapattena agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 4 Na āvussakena agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 5 Na pāturakkhaṇassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 6 Na upapāluhassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. Na dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. Na seyyathāgilāsa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 7 Na pālāsīnassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. Na vedissassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 11 Na okkuṭikassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 12 Na samāyaṃ nisīditvā āsane nisīditassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 13 Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisīditassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 14 Na ṭhito nisīditassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 15 Na pacchato āsanassa purato āsanassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 16 Na uppathena gacchanto pathena tassa gacchatassa agilāsa dhammaṃ desessāmīti sikkhākiriyā. 16 Dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. 1 Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhākiriyā. 2 Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākiriyā. 3 Na udake gilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākiriyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto seyyakhiyaṃ dhammaṃ tathāgataṃ parisuddhā parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tathādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannānuppannā adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya samūhavinayo dātabbo, satipañño dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, vinayakaraṇaṃ ye piviya tassāpi yācakā sikkhāpati na pavaḍḍhāya. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tathādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmato nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 asaṅkhātisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aññatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā 92 pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇā dhammā, ekañca sutaṃ sugatapariyāpannaṃ dvādasassaṃ adhidevataṃ āgacchati. Tattha samaggehi sammodamānehi āyuvaḍḍhamānehi sikkhitabbaṃ pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. การสวดยอด การสวดพระปาฏิโมกข์นี้ เป็นการเริ่มฝึกหัดในการสวด เพิ่งไม่นานนี้ เมื่อไม่ถึง 2 สัปดาห์ ก็คำใดขาดตกบกพร่องไป กระผมก็ขอมาอภัยล่วงหน้ามา ณ ที่นี้ด้วย ก็จะพยายามฝึกหัดให้เสียงอักขระให้ชัดถ้อยชัดคำชัดเจนให้ดีมากกว่านี้ในภายภาคหน้า ก็ขอขอบพระคุณมากครับ